Patu o whamasa valivali i le ala. Po o fea alu i ai i le iloa lava. E le i whaia fo'i se fuafuaga. Le savili ua malu mai lagani. Ai o tu mavaai se matamatagi. Po o le toelau ea po o le lai. E ave ai le malaga tuatasi. Le malaga e leai sona taunuuga. Po o fea o i ai lona iuga. E saolotoga e o le olaga. E se ua e se isi maua uma lava. E se ua e se isi ona pau lava. Oso a'e o le lā ma toe goto atu. Ua vaivai fo'i nai o'u manatu. Faafitauli pe o le fafati mai o galu. E ae i mauga ai fo'i vanu. E ui ina fita o lenei auala, ae faaauau pea la ta malaga. Fia oo atu lava i se isi olaga. Fia moe i manu ae le o ni mala. Le malaga e leai sona taunuuga. Po o fea o i ai lona iuga. E saolotoga e o le olaga. E se ua e se isi maua uma lava. E se ua e se isi ona pau lava. O le Samoa loa pea i tu ma le Samoa loa pea i sa ua lagolago malosi le tatou polokalame o le taeao o le Breakfast ma le Morning Show mai le 6 seia paia le itula e 12 i aso uma mai le aso Gafua seia paia le aso Toonai. Manatua loa ona e asiasi foi i le tatou website ma e susuaina le tatou Samoa loa pea i tune ia ma e faatau ai lou masau pese ina o le faatau a lau pese ina ia le gata i lea o lou lagolago malosi foi ina i le tatou Samoa loa pea i tune a le gata foi lea o le Breakfast ma le Morning Show a le tatou Samoa Radio Talaave. Talofa ia oe lau masoama ua maumalie leai se tala tafia tapatasi i ou foliga na manu e lei faataunuina le tausala e ua na o oe Funa e i lou loto e le alofa, le alofa ma te momoe. Le alofa. alofa, le alofa ma te momoe. Le uluulu laau i Lepanona, le faigata o le alofa, ua na o se vai o ona ua ou inumia, lenei mafutaga ai motusia, e faauma ai o lou fiafia, le faiga o le asa lelei, le alofa, le alofa ua faauma nei. Le alofa, le alofa ua faauma nei. Lau amio e faafiafia loto, le mau ai tale loto momomo, se nofo tasi mai ai ou tafatafa, ma upu malu i lou agaga, lau amio e agamalu, pei o se lupe ua lotu, tofa, tofa o alofana. Tofa, tofa o alofana. Ia na sa faafofoga mai ui fea o le tatou masini lea faamolemole i i i i i i ka kua i a a se ola tula e aumai le tatou a se le mea lea ou te manao lava ai. Tau talafeagai. Mafai ona faatalanoa se isi sau safao, fesoasoani mo le tuufaatasia o aitalafu a aiga faapitoa. Manukau Nissan Cars, 17 Kevin Drive Manukau. Fesootai nei loa le susuga i le alii pule ia Jason i le 6214168, 62168, ia po o Harry i le 6216193, 6216193. Asiasi i latou Facebook page, Manukau Nissan Cars, mo faapitoa vaiaso se tasi. E feolofi atu, I'm joking. Tēnā eva ia ka pagalalo eva nei galo ona eva mai ia Yalos i le Mordecai Cars faamama-avega mo oe mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia o aitalafu i se peimeni gafatia e se tasi i le latou finance facility. Manatua aua ne i galo Mordecai Cars 10 Station Road, Penrose. Telefoni o le 525 3040, 525 3040, pe asiasi i latou Facebook page Mordecai Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Le tautua faamama-avega le White Beds and Furnitures, maua moega double, single, king size bed i ni tau talafeagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa ma laulau anagatā mo le faatotogaina o lou maota ma lou laoa. Aua e te toe nofoai ae afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, pe valaau mai numera telefoni o le 621 223 193. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Ia na sa faafofoga mai nisi na o tatou musika na e pei ona e faafofoga mai. O le a mo le sau o le tatou pese se koe kākā mea tatou pese le ia. Ah, le ah. Ah, ia lena, pei ona e faafofoga mai i le tatou pese matagofie na e pei ona e faafofoga mai ai. Ah, se o ke lako lava i le mea le faatuia o sau tatou pese. Ah, nisi na o tatou pisinisi na pei ona e faafofoga mai, ia na sa faasalalauina atu ai le tatou Nissan, ia ina e Manukau Nissan, faapena foi ma le tatou Motorcade Cars, faapena foi ma le tatou Wise Beds Furniture. O le taimi nei, lea ua tulai mai toe 20 minute ona ta lea o le itula 9 i le afiafi nei o le aso, aso lua, aso 6 lenei o Novema tausaga 2018. Ia, e momoli atu ai le faafetai i lenei afiafi, ia, pei ona e faafofoga mai i le upu folafola, pei ona e faafofoga mai ai ina sa fofogaina atu le susuga i le faafeagaiga. Susuga ia Laki Laufale, e pei ona tatou pei sa outou faafofoga ma ou faalogologo mai foi i ai. Ia tele lava se tele lava se taua o lena lesona foi ua tatou maua mai nei afiafi ia ma lana auauna e tusa ai foi ma le tulaga na ia tatou ofu tau, tau ona tatou ofu ai. Ia, ofu tau e tau ona sulugatiti, ofu tau o tatou o le tatou oloau faasolosolo atu i lalo, e tau ona matua puipui ai oe ma le fili. Manaia tele, pei ona e faafofoga mai. Ia, afai o na e te mafuta mai, na ua ne i galo ia te oe le tatou le live na o lo o i luga o le tatou Facebook Live. E mafai ona e alu ane e toe matamata i ai, o lo o i luga i i luga le live na, ia pei ona faaulutalaina o le o upu faaleagaga po o polokalame faaleagaga mai le susuga na le faafeagaiga ia Laki Laufale. Na mafai ona e toe vaai ai, ia ma na foi mo luga o le tatou main page e tatou alaleo. Ia pe afai na sa misi ia te oe. Manaia, e pei ona i ai ia tonu o le Afioga le Atua, e pei ona tusia e le profeta o Malaki. Ia e i aso e tatou te le oge ai ni meaai. Ia e oge tatou i le upu faaleagaga. Upu lea faaleagaga. Ioe, e lelei foi lau Tusi Paia, e le lelei foi pe a kou e le lelei lau Tusi Paia. E lelei foi. Talofa, talofa e. Lea ua tulai mai 38 minute le itula 9. Ia, o le ala matou lua atu ma lou kama o Kipi, aua foi le tautuaina atu o le tatou atunuu, ia se paia lava se taimi o le afiafi nei. Luga lava o le tatou auaunaga masani, le tatou Samoa TV Talasi, le tatou Samoa Radio Talaave, luga o le upega tafailagi na o le www.lobaytvradionews.com. Pena foi ma luga o le tatou Simple Radio app, ia faapena foi ma luga o le tatou YouTube channel, faapena foi ma le tatou Facebook Live le live atu taimi nei. Toe faatalofa atu ai la, malo lava le soifua o le tatou atunuu. Ia, e fai mai ia isi tele o tala, e ui lava ina puupuu le taeao, o le va o le taeao ma le afiafi, ia o lo o i ai lava le malaga milimu le oti le va na, pei ona i ai le taeao analeila, ia le saauina atu ai le mapu kalame ma lau kamo kipi. E ui lava ina latalata ia le va na o le taeao ma le afiafi, ia e tele lava faafitauli o le soifuaga e ono te maua ai tatou. Ia ae talosia ia, talosia ia o lo o maua uma tatou le okay uma tatou seki uma tatou nei afiafi. Le afiafi nei o le aso lua, pe afai ia, ia le alii, pe afai o na e seki uma tatou, talosia ia o manuia uma tatou atunuu nei afiafi. O taimi nei, ia, a le koe kele i whakaalofa, masalo ia, latou uma lava na o lo o mafuta mai, ia, whakaalofa atu, faafetai lava le mafuta mai. Malo lava le galulue o le tatou atunuu nei aso atoa. Nai matua foi na sa atu piki mai nai whanau ia o latou sa galulue nei aso tonu o fale faigaluega, ngati company, po oe sa faigaluega lava oe ia mo oe, ngati e galuega le malo. Pena foi latou sa nofo le fale aua ia tulaga foi lele o feau foi masani ai tatou, ia o fuluipu, ia veke ma le fale, fai le kagamea, fai le meaai o le afiafi, piki mai tamaiti aoga, piki mai foi le aufaigaluega. Malo atu ia te outou, faafetai lava, malo lava le galulue. Taimi nei le ua tulai mai 30 minute le itula 9. Faatalofa atu i latou le mafuta mai luga o le tatou Facebook Live, ia talosia pe ai nisi o mafuta mai. Gafa ia Kalai. Faafetai lava gafa ia Kalai le mafuta mai, pena foi Tali we. We, pena foi Jacinta. Oh, Jacinta. Faafetai lava Jacinta le mafuta mai ma Nelson, i ma faavae o Loapu malo George. Gafa ia Kalai Tuatele Tanuvasa, and Viliamu Leului le mafuta mai. Pena foi Tuatele le foi. Malo se fua lau lelei lau susuga Mr. Gago. Alofa lau alofa tele atu, faafetai lava. Ia, faatalofa atu ia latou na o lo gasegase, ia pei ona i ai le tamaitai lea o Tuatele. Vaavaai atu la i totonu o le falemai. Ia, talofa e, ia, o le agaga lava o le Alii, ia, e pai ane, pai ifo ia te outou, ia, maua le faamalologa, gasegase foi le tino na o lo o maua ia outou. Ia, pena foi le tamaitai o Liana Malaimi lo mafuta mai, faafetai lo mafuta mai. Manatua, ia, o mea masani lava tatou, ia, o le share atu le tatou live, ia ma invite atu a tatou friends. A taimi nei, ia, a polokalame masani lava, e fai mai outou tatou pese, ia, a o ka e ka aku, ia maauina atu nei tatou news foi mai Samoa, breaking news, penā foi ma news tala i taaloga, penā foi ma tatou tala o le tau, ia, po o le a lava, po o le a lava le mea e oso mai taimi nei, o taumafai e avatu ai tala i taaloga, breaking news, penā foi ona avatu foi ia ma tatou tala malie, tatou tala, tala mea mau tala, tala foi lele mai i ma o, tala mea o tupu i Niu Sila, tala lalolagi, ia avatu ai foi ma tatou tala foi lele, tala, tala lelei, tala lelei lava, e leai ni tala leaga, ma tala lelei lava. Malie lou mafuta mai, ia nei te i foi ua e le mafuta mai, ia ona e kago ai foi lea ia fai foi ia tala o se isi tagata. Te foi lea e kago foi lea ia e vili foi le isi faapea, ei, o le alii lea ua matua matautia lava faiga a le alii lea. Tupu ai foi lea lena tulaga. Manaia lou mafuta mai leaga o tala lelei lava lea e fai atu i tatou polokalame. E leai ma ni tala leaga. Taimi nei, ia se o laka ka aku le susuga ia Michael Mamaia. Michael! Sau ia lana CD Volume 2 lea. Ua leva foi e le toe tataina o CD pese le susuga ia Michael Mamaia. E tala atu ma outou uma lava e mafuta mai lenei itula o le afiafi. Tagata. Le aso malie na le susuga na ia Michael Mavaia ma le pese na fai mai le Jane Aurelei sa mamasani utulei ia ese le mea muamua ona lafau o kai e lona igoa e le mafai lava ona galo nei. Lea ua tulai mai te 10 minute le itula e 9. E faatalofa atu pe afai na faatoa mafuta mai manatua share atu le tatou live ia le gata i lea ia invite atu Facebook o kai kai lelei tamaitai Tuatele Tanuvasa. Faatalofa atu ia Tiniu June Iakopo le Tuutala o le Malamalama na tonu a oka oka le tele o tatou tala e fia fai atu. Tā mai lau pele ea please KB lau pele ea o le a lea pese le gata i lea manaia musika oka oka ia na tonu la faafetai faafetai lava talofa atu ia Tiniu June Iakopo le Tunutu Tuatele e pena foi ma Tiniu lava i faafetai le mafuta mai se vaega le mafuta mai luga o le tatou live i luga o le Facebook live Uliana Malae imi ngā akelai e pena foi le toatele o latou na o le mafuta mai. A o taimi nei lava tulai mai toe minute le itula e 9. Ia e leai lava ni news e vaavaai atu ai i na le pau le news lea ou tilotilo atu ai ona ou sauni atu le tatou Manu Samoa ma ko o kala o kala lelei le fia tau atu ia tatou tala lelei ma le manaia le fia tau atu fea kala lea ou vaai atu nei i lou sauni atu le tatou Manu Samoa fea fea o fea ia ai lea lea tatou Manu Samoa na ua sauni atu Sport Manu Samoa lay down clear vision expectation ia na ua sauni atu le tatou Manu Samoa tusa foi ma le latou 299 nothing tua against the United States. Yeah, Manu Samoa are keeping things simple going into this weekend opening rugby test for their northern tour against the United States. Lena o le squad na o lo o vaavaai atu i ata o le tatou au lakapi lena ia na ua taunuu i na Spain i le vaveao lava o le aso Gafua na taunuu ai latou ia ina ua uma latou toleniga i nai London. Ia na faailoa atu le tatou atunuu mea o lo o tupu le tatou au tatou Manu Samoa lo atu oi i nai Northern tour e taalo ai ma Amerika. Manatua foi sa masani ona fai ma kolone le au Amerika ia tatou. A lea ua vaavaai atu ua amata ona kolone tatou ia Amerika. E le se tatou se tatou vaavaai la i ai i tulaga i ai le tatou au. Na the bulk of the squad arrived in San Sebastian in northern Spain in the early hours of Monday morning after a week's training camp in London. Manaia tele. Ia, o le tatou head coach Steve Jackson, head coach Steve Jackson was only appointed in September and said with such a short preparation, my short preparation tatou au, it was important not to overload the players with too much information. Ka faamakala kua ia o le tala na le tatou head coach nei fai mai oe puupuu lava le latou sauniga na na fai ia ae manaia foi aua ne i tele ni mea e tuu atu i luga i kama ia fai age lea mea fai age lea mea too much too much foi okay. I kept things pretty simple. O kalaga le tatou coach le ua i ai coach fou lea le susuga ia Steve Jackson. But I kept things pretty simple and the message has been pretty clear. Okay. It's been visual. It's been very way that you can possibly learn. He said. No mea uma na mea uma le fai tatou le coach ia mea faigofie uma ua fai tatou au. And we were mindful that in our recollection 9 camp in London, we did not want to get off the aeroplane and rip right into so we spent a couple of days making sure that we had a good clarity around what we wanted and how we wanted to play the game and making sure the our leaders understood what we're doing. Na faigofie lava latou tala na fai mea uma lava e faigofie o mea uma e tusa ai ma latou taaloga na la fai na i Northern Tour against the United States ia na la ina i Spain le taimi nei ia na e mei faafaigofie lava mea uma ia vaai atu i ata o le tatou au na e su lava latou ia solosolo manaia tele le tatou au e se le manaia se o lava vaai po ua mai i le lisi o le tatou au leai ia e lo ia i le lisi o le tatou au ia e pei lava o Steve Jackson the new Manu Samoa captain for the tour will be also be announced shortly with regular skipper Chris Vui unavailable because of injury. Samoa will also take on Georgia and Spain in the coming weeks. O tatou au, o au na le ta alo ma tatou au. Ia o Georgia e ma Spain. Ia a o na lo ia fo na fo lo sa ili se ko se kapiteni o tatou au. Ia ona na lo o leo avanoa le susuga ia Chris Vui o na lo manua o ia. A. Ia e se tulaga na e tatou au pe ona vaavaai atu i ai. Ia e pei ona vaavaai atu i ai i latou sauniga ma le taaloga ma Amerika. Faapena foi ma le latou taaloga na ia ma ma e foi ma Georgia ia ma Spain. Le ua tulai mai tau taimi toe 5 minute le itula 9 ia tasi na news manaia lava na ia e pei ona fai atu o nei a tatou polokalame le fai atu taimi nei ia o tala tala manaia ma tala moni ma tala e fiafia ai le tatou atunuu. Taimi e loko e kauseta pese pese manaia lava lea ia alu aku a kakou pese lava Matua o le o le gasolo atu tatou gasolo atu tatou i taimi o taumafataga o le afiafi e kau fai ana malu tatou musika ia a o alo atu le taligasua le afiafi ina ua uma tatou faigalotu. Susuga ia Joe Failua. O ia, sorry, e le o Joe Failua, susuga ia Ben, Ben, Ben ana e le pese atu ia ma lana pese na fai mai toe aumai lau mama ina ua tulai mai le taimi toe 4 minute ta le itula 9. Toe avatu uma o. Matamatalia la'u nei tautoga Fa'aoga mai lou ola. Toe aumai la'u nei mama Ulaulata mafutaga Toe avatu luma ou alofa Ulavalea ai ou lagona Ou mauaina se tasi ua sili Ia le mafai ni maumualii Lou tamatalia la'u nei tautoga Fa'aoga mai lou ola. Fa'aoga mai lou ola. Fa'aoga mai lou ola. Faimalie na le susuga na ia pe na nae ma pese na fai mai toe aumai lou mama ua uma au ia na o le pese na ia le faapea o se pese foi lele o fai atu le tamaloa po o le tinā i lona toalua ei koe aumai lou mama koe aumai lou mama faamolemole ua uma kāua le taaiga a leai o le pese na i pese pese na tusiina e faaleagaga le pese lou vaavaai atu i ai ni KP e manaia le pese pese faaleagaga le pese manaia ia kākou ia e o kākou makukua foi kākou kau faiga sui se mea kau ma sa vaavaai agai i ai lakou ia aua le tumau ai pe se mea na i faa faakamaikiki ai ai le mafaufau fai ma vaavaai ma oo i le loku oi oi e fai ma oo i le loku Faatalofa atu ia latou le mafuta mai i le pese na tusa na ua faamavae mai le susuga ia Ben nae mai toe aumai lau mama alii lalolagi e le o se lalolagi a e le o au o se tagata o le lalolagi o au o le tagata e fia alu i luga i le lagi mea lea ua e sau ea i le lalolagi avatu lau mama lea aku e ave i lou alii lele i ai ia oi oi lau alii ave i ai KP ave i oi lau alii lau alii la ia foi ia le ia foi ia e fiu e fai aku i ai so le lau alii la e fiu e fai aku i ai so le pe pe pau le kua o le pako so oi lau alii oi lau alii la la iloa lakou Faatalofa atu susuga Filipe Leolai. Tai lava a faaleagaga pe le pese ke faaleagaga. Susuga Filipo Leolai le mafuta mai pe na mai te Uliana Malae Emi. Ke pi ke oki ai ia ina. Ia wo. Faavae o loapu malo talofa Uliana talofa mai. Pena foi faavae ia Rebecca Lili Fetu. Bingo! Ia la fai le bingo le whaanga lea la vala au se se me le vala au mai. Ah. Tiniu Junior Kopolo Tunu ia pena foi ia ma ana vaega le talanoa latou. Ia oi, lau kamo Eric New Vili. Malo tiute Mr. Misia lava oe. Ia Misia le foi susuga ia Eric ia na ina i American Samoa. Ia ua talaulu uso peia gae vea ai ma le au a le makou a. Ana to tātou manu Samoa na pe ona tātou sauni atu. Ia ia pena foi ia mo talaulu. Ia pe o la wali ia me ke pi le, ala ke pi. Ma kongua. Kamana. Kamana e fiu e whai aku i so ne ne. O what a ala ke pi. Ma kongua. Tala fasu ngā wata la ulu. Ia tai la mafuta mai wata ia ma Tuatele Tanuvasa. Ia fai mai ti nui tune ia kopolo tunu fai mai o le tupua lana pese. O le tupua. Ia. Seki. Fai mai loa Tuatele Tanuvasa manu tele ina faasausaga o toe nei po faafetai tele mo auaunaga matagofie Mr. Gafa manu tele Atua soifua ia. Fefe. Fo faasoifua mai le kaikai se po. Lea ua tulai mai ua 4 minute le itula e 9. Ia e pei ona ia tatou news na ia e manatua o lo o tala atu foi le tatou laina e te vili mai mai au alofaaga. Ia e le gata i lea ia o Ia po o le a lava se mea e te fia talanoa mai ai, se mea na e vaai ai, se mea foi e vaai ai fia ta'o mai le tatou atunuu. Ia aua ai nei toe faia. Ah, se mea pe se feau tāua foi lele e tatau ona ka'u mai. Ia pea e i ai le mea la pe ka'u mai foi se mea manaia na e faia i se isi nei aso. Ah, pe i se mea manaia sa e faia i se isi nei aso. Fai mai sau faasoa i le tatou tatou mataupu lea ma le tatou atunuu o Samoa. Pe afai na e leai ma se mea lava na tupu nei aso. O le tatou faasoa, o le o i ina i Alafua. A o lea e vaavaai atu ai i news i i, o le auala i ina i Alafua. Ia, ona talosaga ia e nai aiga na e 30 pe 30 aiga i ina i Alafua. Fai mai sau faasoa. Ia, pe fai mai luga i, ia, lea la vili atu ia oe. E se i kau felavasa'i ai foi le tatou polokalame i lenei afiafi. E le gata i lou vili mai i le mataupu na, ia ma nisi foi le tele o isi mataupu. Faapena foi ia mau alofaaga. O le mataupu lea i ina i Alafua, Alafua Village, ia, i ina e 30 aiga na sa talosagaina le latou auala e fia fai. Ia, ae ua leai se tupe a le Malo, fai mai e leai se tupe. Mai le Malo ua leai se tupe, o la e faamuamua ia le tatou 2019 Pacific Games, 2019, taaloga le Pasifika. A lea la na o ai loa ia le afioaga lea o Alafua ia ma aiga na e 30, ma o ai loa latou ia ma faatau mai ia mea o sima, e mafai ai le latou auala. O le a sou finagalo i lea tulaga? O le a mea, o le a sau, o le a sau oe finagalo i ai? O se mea tatau i le Malo ona faamuamua ia le taaloga o le Pacific Games tausaga fou, pe tatau ona faamuamua ia le auala lea, tatau ona fai le auala. Pe lea foi ua, le a foi sou finagalo i le fai mai lea ua uma, lea ua fai le auala, lea ua amata ona fai. Ia lea, the fund of this work are from over 30 families within Alafua. O le kalaga a le Reverend Tikon Faletonu, ia po o le pe o se faifeau lea i ina i Alafua. E 30 aiga ia sa galulue faatasi ma saoina le tupe ia ma faatino ai le galuega lea o le latou auala. There were some that gave 5 bags of cement and others more than 5. Ia, o isi na foai a latou mo kaga sima e 5, pena foi ma mea o ova foi isi kaga sima, ia o isi sa aumai mea o uaea foi, o isi foi sa fesoasoani i mea tau tupe. O lenei auala ia ua ala ona fai ia ona o le malosi o timuga ia ma le tele o na sa faaletonu o le auala, manatua le tele omoomo ma faapena. Aumai sou finagalo, aumai sou finagalo pe te au i le Malo faamuamua le tatou taaloga o le Pasifika 2019 Pacific Games. Fai mai kala le i, fai mai lea na la sau lipoti, have been told the government's funding priority had shifted to hosting the 2019 Pacific Games. Ia lea la ua mafaufau ai loa i latou ia e tatau ona fai loa le latou fai loa le latou auala. Na, o le a sou finagalo, o le a sou finagalo na mataupu. Ia ona e vili mai la ia aumai sou finagalo mataupu na, ia le gata foi lea, ia aumai foi sau pese. Pese foi lele manamanao, ia faapena foi ia ma ia ma se mataupu foi e ese mai mataupu na e faasoa atu i ai. Ia tusa foi ma le tatou polokalame, se o mea lava manatu lava e tau ina ia tau faakuaku e komu, o mea o content. Se content, se le kau avatu ka content ia, ina ia faaalu ai le tatou polokalame ina aua ne i le, aua ne i boring. O taimi nei so ka so te pese manaia lava lea, ia talofa atu foi i le susuga ia King, King Albert Ahim le Malo galue lau susuga, tai lava King Rebecca Rick Lily Fetu, ia mai latou uma lava na lo mafuta mai. Faafetai lava, taimi nei. Alofa ka se pese, a le fiafia band, ne ai pe ai a no matua na o taimi nei. Na pese lava foi e le mua a pese foi lele o alo alo atu le tatou atunuu taumafataga o le afiafi. Pese foi lele, e le pese lea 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 masina. Pele vai! Pese le masina. Ina ua tulai mai le taimi mo minute le itula 9. Ia faatalitali atu ai se tatou valaau. Tusa ma le tatou faasoa. Ia pena foi ia ma mea uma lava. Foi mai ka aku le pese pe ia na mo le manao mai ai vaega lea fai mai ka aku le pese a le tupua. Ka aku le tupua na ia pe a uma le tatou pese lea. Pe mai. Ko sau, ko sau. Ia pei, o fekau le sau story. Fa ma le pese le mai sau story. Sorry, kale ma ko sau ka vale. Oh, ia wa wa fai tai fatu sa vale. Awa lava ni ia fatu sa vale se vanga na wa e foi mai fatu sa vale. Man kau ni se te full fit te keve destroy man kau. Au sa ngai mai pack se. Ma fai so so ni mo oi fatu pe no so sa. No ti pasi ai no fa pitoa. Amata mai le 1.9% le interest mo tu fatu pe no sa. So le lo chase ni olo 1 fa o 1 o valu, olo 1 fa o 1 o valu. Ia po o Harry olo 1 fa o 1 693, olo 1 fa o 1 693. Sorry, ma ngai ala sorry. Ola fa ia la pa ni ko ka vale. Ni sen, man kau ni sen. Se full fit keve destroy. Tēnā eva ia ka pāngalalo, eva nei ngalo ona eva mai ia Yaros i le mono kei ka sa whaamama mo oe mo le whatupeina lo sa. Whatasi ai mai tū whatasia o ai talafu i se peimeni ngā whatia i se tasi. I le latou finance facility. Manatua aua nei ngalo mono kei ka se fulu Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040. 525 3040. Ia siasi latou Facebook page Molokele Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Le tautua faamama-avega le White Beds and Furnitures, maua moega double, single, king size bed i ni tau talafeagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa ma laulau anagatā mo le faatotogaina o lou maota ma lou laoa. Aua e te toe nofoai ae afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, pe valaau mai numera telefoni o le 021 223 193. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. La le sina tatou pisinisi, tatou kamupani na alofa faasalalau i luga o tatou alaleo. Te faatalofa atu ai i lenei taimi o le afiafi. Le itula e 15 minute le itula 9. Ia, ae toe auina atu lava le tatou mo fesili lea na auina atu. Tatou fesili lea sa auina atu. Ia, po e pei ona i ai le news na mai Samoa. Ia, na, ia, masalo, ia, fai na faatoa e mafuta mai. E la ku faamatala atu. O 30 i latou na o lo o nofo i na Alafua. Ia, sa avatu latou manaoga i le Malo e fai le latou auala, ia, ae fai mai le Malo, ia, e faamuamua lava ia le tatou South Pacific Games tausaga 2019 ua alu mai seleni. O le tulaga la ua i ai, ua le mafai ona faatali latou, ia, ua o loa latou fai loa le latou auala. O le a sou finagalo i lea tulaga, ua aumai le finagalo o le tamaitai o Tiniu Tiniu Iakopo, sa tatau ona faamuamua le faiga o le auala Alafua ona o le itu nei. Ia Alafua o le nuu i totonu o le o le nuu i totonu o le atunuu i taaloga i mea fai tele la ia. A tagata nei o lo o nofo mamao i le atunuu ma tautua ai. O solo lava i tua le leaga faia o le tatou Malo i Sisifo. Na o tulaga nei, e pei ona aumai, ia, na, afai ona i ai sau faasoa, ia, vili mai, ia, ma uiina mai sau faasoa ma sau finagalo, ia, ona ou tago le tā atu, ia, ma, ou te le tago e tā atu, ou te le tago e, le tago le e fai mai, ia, ia lau faasoa. Ia, a, afai foi e te manao e tusitusi ia, ia, tusitusi mai foi la ia le a. Te mea e tasi na pese lo tātāina pea so la koe sue mai le lau tupua e pei ona finagalo mai ai, e pei lava o ai le manao mai lau tupua. Ia o tiniu a. A te mea kako aku i pese lea, tofā i nai tuaa, oka oka e. Ia, manatua foi nai tuaa, tae atu mo nai tama ma nai tinā matua na, o lo o mafuta mai maota ma laoa i lenei afiafi. Malo lava le soifua ia te outou. Ia, ua talofa le susuga Tiofue e mafuta mai, ia talofa uso, malo lava le tautua uso le mafuta atu i Palermo i Italy. Palimo, Italy. Uso, lea ua 20 minute ai le itula e 9. Taeao aso lua. Uso manuia mea uma i le alofa o le Atua. Fai, ia. Faafetai lava le susuga ia Tiofue na mafuta mai i na i fea foi ia i ngā i Italia. Talofa e. Malo lava le onosai uso. Ia, e tulaga foi ona i ai i na i na atunuu, ia ona o le atinaeina o galuega. Talofa e. Pese la ta atu, ta atu ma le susuga ia Tiofue. Na o lo mafuta mai tofa nai tuaa. Ai le susuga ia Lio Ala, le le Lio Ale, Lio Tonai. E le mafai na galo e ui ua leva. Sa taumafai e matua so talumanai. Penei Samoa ua iu na e tutoatasi. Tofa i nai tuaaga. Sa latou asamai le vao fitaga. Tofa i nai tuaaga. I le alofa moni ia Samoa. O le upu ia seu o le manu ae taga'i i le ga'u. Ua ala ai nei Samoa o se manatu. Manatu i lo tā faavae nei te i ua malete. O le tangi ai lea o le fatu a le eleele. Tofa i ai tuaala. Sala toa samai te vao fitaga. Tofa i ai tuaala. I le alofa moni ia Samoa. Ua e tauivi ina maua so ai faasili. Ka o ai a le matangi uso e whailonga e te sahili. Te ngalo le alofa i e sulu i lo sulu ngā titi. Na e maua la ia o le ala e anga i i le tini. Tofa i ai tuaala. Sala toa samai te vao fitaga. Tofa i ai tuaala. I le alofa moni ia Samoa. Tofa i ai tuaala. Sala toa samai te vao fitaga. Tofa i ai tuaala. I le alofa moni ia Samoa. I le alofa moni ia Samoa. Na o se fua na sunga na ia lio ale i ma pese na fai mai ele lio ale sorry kamo lio ale lo te se o lio tuanai ia ma pese na fai mai tofa e nei tua a a na tulia sa asa mai le vao fita a le utu lai mai te lusu a lusu 4 minutu te le tula iva ia le te mai tu ia le ia lava ni mai na to pese ia a fai mai le sunga ia to fue me sa o le upo pese le fai ngalo matua ma le olaga sa taumafai mai tatou olaga o asi lumanai sa o lei a e faigatā i o le soifuaga sa i ai nei tatou matua taumafaiga mai mo se lumanai o tatou. Ia a ua tele ia, ua tele na manuia ai tatou nei vaitaimi. Ia ae sa le maua se lumanai o latou sa taumafai lava. Diva sa i ai, a lakou generation a latou. Fai lava sina mativa o le latou generation sa i ai. Ia ae le pei o le generation ua i ai tatou, lea ua amata ona faamanuiaina le tele. Ia ae ia a ia fai mai le tamaitai Uliana Malaeimi sa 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 tatau le Malo ona fai lelei muamua auala i Alafua, ae peitai ua faamuamua taaloga a o le lalolagi. Manaia foi le tofa ua ae i le alafaga i Alafua, ua tagi lava i o latou o latou lima, ua faia lava e latou le auala o le Malo Samoa. Na tonu lava, ua tagi lava latou. A manatua ou te foi mai ou vili atu ia Iuliana Malaeimi, ia ou vili atu ia Talofa atu Susuga Satuala Siamoa, Talofa Mr G. Fai mai la Tiniu o ia o le tupua lava e manao ai. Ia pena foi le susuga ia Geoffrey le mafuta mai. Faafetai o le mafuta mai. Vili mai, vili mai lau telefoni i lau vili mai. Pe afai o na e te manao e momoli mai lau faasoa e tusa ai foi ma le tatou le tusa ai ma le mea lea ua faaletonu ai le tatou atunuu. Lea ua faamuamua i le taaloga le South Pacific Games, ia e le fai muamua le auala o le afioaga i Alafua. A le faipule foi, e fia iloa po o ai le faipule mai ina i Alafua. Sa tatau ona tumalosi le faipule lea ina ia ai faalelei auala o ai i le aoga le faatoa toe oso atu lava i le taimi o le palota. Ia ae manaomia le a foi a le i ai taimi nei, o le taimi lava nei. Taimi lava nei e tatau ona tu ai le faipule. Afai o na po o ai le faipule i ina, ia o lea ua o lea ou te vaavaai atu i ai. Na le pau lava le mea e maua ai tatou, ia na le pau lava lea. Ma o le vaivai o le tino. Ina ua tulai mai le tau taimi ua 20 minute i le itula 9. Ma o le vaivai o le tino. Foi mai le pese lea. Ia ona ou alu atu lea sue mai le tupua e pei ona molimana mai ai le tamaitai o Tiniui. O le pese lea e taina atu ma outou uma lava e mafuta mai. Vaivai lava lou tino i le taimi nei. Tatiana, lou tino vaivai. Ia o faasolosolo ai le taumafataga o le afiafi. Ia po a lava mea na e fai. Thank you. E na se whamalia na o le Tatiana Band ma le latou pese na fai mai lou tino ua vaivai. Ia o le tulaga lava na i ai tatou, aemaise lava tatou na o lo o faigaluega i lenei taimi. Lagona lava le vaivai o le tino i le taimi nei, ia ona o galuega na e feagai. Malo lava le galulue. Tatou uma lava ano galulue i lenei po, ia le au shift po, pena foi le afternoon shift. Malo lava galulue. Te faatalofa atu ia Uliana Malaimi, ia e faapena foi Faavae, fai mai la Sam Tunkun o le alofa. A pena foi Sylvester Moimoisea, yes, yes, oia, oia, oia. Oia o le kali lea o le uso o le fuluulo. Ia na, a pena foi e pati e siata. Talofa le afioga malo galue sina pese ma si o uso. Alofa aku manuia tiute o feagai ai ma oe le uso. Faafetai lava. Tatou uma lava na se loko e se loko e like au ki ai, ua like au ki ai. Like ko komi a. Matua na e matua foi lele fai faalelei mai tatou comment. Fai faalelei mai tatou comment faamolemole lava lo please. Aemaise a outou ia le omai tatou mea o fake page. Faalelei mai tatou comment e ke fui a oe lou lili. Foi ke Apollo, ke Apollo e sau a lo taumafai atu le tatou polokalame. A toe 28 minute le itula e 10, ia a o le isi tatou news lea e pei ona i ai le aso Cross County Storm to Melbourne Cup win. Ia lea vaai atu po o le na manumalo le tatou Melbourne Cup. Ia lea la te vaai atu i ia a lea e aumai le tala le i na o manumalo ai le British Stay Cross Counter 1. Ia o masalo so fanua na e tau o le British Stay Cross Counter won the 158th running of the Melbourne Cup. Handy the powerful Godolphin staple first win in Australia most famous horse race after 20 years of frustration. E na, lea la manumalo ai le sofanua mai Peretania. E kau la le igoa lea sofanua mai British Stay o le Cross Counter. Na o manumalo le tatou tuuga na nei i Melbourne Cup. Na sa aso malolo ai foi tatou i nai Melbourne Cup. Tasi na o tatou news manaia, manaia tele na tala. O tatou uma lava na i Melbourne. Na sa peki le tatou sofanua na o le Cross Counter. Na o manumalo. Woohoo! Faatalofa atu i le tamaitai o Serafina, e mafuta mai, faafetai lava Serafina mafuta mai. Ia, le gata i lea o so lako e aumai lisi o latou le mafuta mai taimi nei. E faavae, ia, e pati. Na, so lako e aumai po e isi tatou news lea. Le isi tatou news lea, o lea ua Na, e le kere ka news. Po le mea, ia, na tou vaai atu, ia, o lo o fai lava ia mea o mea foi lele o vao coach, e pei ona i ai le vao coach lea o Black Coach Steve Hansen, pena foi ma le coach lea Engilani, le susuga ia Eddie Jones. Na o lo o fai mai o le a na o lo o fai la va foi lele i tulaga i aua sauniuniga atu le isi au, le isi au, pei ona vaavaai atu i ai. Ia, faapena foi la ma le isi tatou news lava ia i tala i taaloga. Ia, e pei ona i ai le susuga lea ia Mark Taylor, na ua quit the Cricket Australia Board, tasi foi o alii lauiloa i le taaloga o le kirikiti i i Australia. Ia ma le tatou Melbourne Cup na sa ua manumalo ma na ua mua ai le tatou solofanua na mai na i Peretania e pei ona i ai le solofanua na Cross Counter. Pau na tatou news mai tatou tala i taaloga, ia aua foi lou silafia. Taimi nei, ia, so o lako e ka aku lau tupua e pei ona molimana mai ai le vaega lea i lau tupua. Ia, ke foi ua le malie se tasi. Tinui! Ia la ka aku lau tupua. Au so lako la so mo mai le tupua i o a. Lea ke vai aku e fai lava sina mamao le mea lea i le tupua. Ia la ka aku. Talofa atu ia Serafina, talofa lau susuga Mr. Ngang, tena foi Stephen and Mills, talofa lau Mr. Ngang. Susuga lea ia Stephen, ia tasi lea, oka oka. ko impress le tagata lea o Steven. Se foi le manaia o siufofoga le susuga lea Steven, le tatou faailiili o le Pacific Beats Band. Manaia foi le siufofoga o le Steven, lena foi ma le tamaitai na o la toalua. Manaia o la combination, la team. Se le manaia. Faafetai lava Steven, manaia tele le faaili o le tatou Pacific Beats Band pei ona faafiaina ia i le tatou faamoemoe le Aso Toonai na uma atu nei. Keep it up, brother. Manaia tele le faaili. Ia alofa tele atu mo le Sofaletua, ia le gata foi lea o le au faaili atoa le afioga ia Faiumu, po o le tofa foi ia Faiumu ma le faletua ia Lili, ia ma le tatou faaili uma i ina i le Pacific Beats Band. Serafina, ia, faafetai lava Maria Alosio, kipiga talafou na o le kiga i o le ulu. Ia, weka o fai. Uriana Malaimi, pomu asu KP pesega. Woohoo! Pomu asu. Pena foi Maria Alosio, malo se fala sunga TJ, faafetai lava Marie. Au taimi nei toloka ka aku le pese pe o manao mai ai le vaega lea o Tinui, fai mai ka aku lau tupua. Ia, ia ona foi mai loa la ia lea, ia o le tele o tatou pese lea o vaai atu i se faavae, ia o le alofa mai a Sam Tune Cool. Ia, o ai le isi lea o i ai lana pese. Ia ma le pomu asu. Woohoo! Pomu asu! Fefe le pomu asu a le tamaitai. I so loka ka aku le tatou tupua. Fakai mai. Fa. Lue mai la ia, lue mai le pese, ia ua saua le sausala. Un, dos, tres, e mama sausola Maria. Un, dos, tres, e mama sula mai. Un, dos, tres, e mama sausala Maria. Un, dos, tres, e mama sula mai. Lena o le sifo marina suluna ia Siuve Gavalesi ia ma le pese na tusia mo le tamaitai o Maria Tausala Maria ina ua tulai mai tau taimi ua toe 17 minute i ona tāne o le tulai 10. Mane tēnā pese tamaitai o Maria Maria Tua ina pe ona tusia le susuga ia Siuve Gavalesi pese na mai eva mai Tausala Maria. Te faatalofa atu i le tatou atunuu o lo mafuta mai ia na ua masalo na matua fiafia lava le tamaitai o le Tiniu Tune Iakopo i lana pese. Serafina na faafetai i le tamaitai o faafetai ia Tuini. O ka koe maka we ko mai tatou tamai o Tuini. Ia pena foi ia Tapunuu Tasi Agavale. Faafetai Tapunuu le mafuta mai. Faaliga faasua ma le aui. Faafetai lava le mafuta mai. Ia fai mai lo tamaitai o Tinui. Nice song. Maria Lucio, hi beautiful Tapunuu. Ia, ma le faatalofa solo al vaega. Ia, ai le gata i lea faamolemole lau susuga pe mafai ona tā mai le pese kou galo, kou galo. Ia, ia, le sue atu kou galo pe maua. Fa mai lo Tinui, faafetai, faafetai tele lau tofa, TJ Gago. Ia na, pena foi Tapunuu Tasi Agavale mai, na faatalofa ia hi Maria Alosio Manuia, faafetai lava. Na, se lelei o le vaega lea. Ok, faafetai lava le mafuta mai. Taimi nei, lea ua 35 minute ona tā lea o le itula e 10. O taimi nei, ia toe faamanatu atu lava nei tatou company nei, a uma loa tatou company nei e tolu, ia lea faasalalau ni le tatou alaleo, ia ona olo atu le tā atu ia le fulu ulo. O ai le se manao mai le fulu ulo. Lea ou te vaavaai atu i, o ai le se manao mai le fulu ulo. E le lava iloa lava ia le fulu ulo le se manao mai ai. E pei lava o faavae, pei o faavae le manao mai le fulu ulo. A o le tamaitai o Juliana Malaeimi na manao mai i le pomu asu. Ia pe a uma la ona tā atu nei tatou pisinisi ia, o lo o lagolago malosi tatou alaleo. Le, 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 le. Ia pei, o fekau le le sau story. Fa ma le pese le mai sau story. Sa le kale ma ko sa ka ba le. Oh, ia wa wa fa na ta fa sa vale. Awa lava ni ia fa sa vale se vanga na wa e foi mai fa sa vale. Man kau ni se te full fit te keve ni strike man kau. Au sa ngai mai pete se. Ma fa so so ni mo oi fa te no so sa. No ti pasi ai no fa pitoa. Amata mai le 1.9% interest mo le tufa atu lo sa. So le lo Jason 6 1 4 1 6 8 6 1 4 1 6 8 ia po o Harry 6 1 4 1 6 9 3 6 1 4 1 6 9 3. Sorry, ima ngai la sorry. Ora ba ya la ba ni ko ka ba. Ni sen, man kau ni sen. Se full feed Kevin Stripe. Tēnā eva ia ka pāngalalo, eva ni ngalo ona eva mai ia Yaros i le Motor K Cars whakamamavenga mo oe mo le fatupeina lo sa. Fatasi ai mai le tūfatasia o Aitalafu i se peimeni gafatia i se tasi. I le latou finance facility. Ma le tua aua ni ngalo i Motor K Cars e Fulu Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040. 525 3040, pe asiasi latou Facebook page Motor K Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Le tautua faamama-avega le White Beds and Furnitures, maua moega double, single, king size bed i ni tau talafeagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa ma laulau anagatā mo le faatotogaina o lou maota ma lou laoa. Aua e te toe nofo ai ae afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, pe valaau mai numera telefoni o le 621 203 193. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. E na o nisi na o tatou kamupani pisinisi na, ia pei ona e faafofoga mai ai. Ia aua ne i galo foi ia le tatou faleaiga na a le, ia ina le tatou Ofeira Mix QC numera 10 ina i Melbourne. O ka se manaia o na faleaiga. A pe o se taimi na ou te alu ai ina i te malaga ina i Melbourne, ia o ke afe lava i ai i le faleaiga na, e ta'u ana faleaiga faaigoa o le Ofeira Mix Cuisine. Ka o kae, matagofie, manaia o taumafa na e maua ai, aemaise lava le Aso Sa. Oh, ka o kae le oka, le fasipuaa, le mamoe, uhu. E Ae le gata i lea o le anoanoai o taumafa matagofie. Ia, aua le galo, manatua o le tatou address o le numera 10 Railway Crescent i ina i Broadmeadows i ina i Melbourne. Suegofie lava. Manatua le vai taimi, ua faigofie lava na sue lava, na pau lava mea lou type o le GPS, ave sao lava oe i le mea na e te alu i ai, e alu atu lava ia lea, e alu atu sao atu, sao lava oe i ina. My left, right, 5 minutes, 5 meter, yeah, 300 meter, you have to turn left. Ia, e turn left o le after 300 meter. Pe ngā uma le mea lea ua i ai tatou, o faigofie. Pēnā foi la pe afai e te malaga i oe i Australia. Na o lou tago lava alu le map. Ia, e tago lea tusi i lalo le numera 10, a Railway Crescent, Broadmeadows, ave sao lava oe i ina pe afai na te fia tausami i se taumafa Samoa matagofie sapasui. Oh, ka yummy, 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 yummy. Le te le loto atu, ai ka ua kupea. A te nei, te loka ka aku pesa whaavae, e pe ona mori manao mai e whai mai o le lofa, whai mai a Sam Too Good. Whaavae of te o mafuta mai. Ia, ale ngata i lea o Marie, ia, whai mai te ngata e whaavae, au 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 le auro. Auro, aia, o le auro le mea. Oi pupopo mea. Ele foto nu mai pese te mai te Serafina, ana le senoa, le ka ku ma te pese na, e pe uma le pese te mai tai. Mai te mai te Serafina, please, momoli atu alofa so mom. Mom and my family won paanga mafuta mai alofa foi lau susuga ma le faletua. Faafetai lava Serafina, uma ka ku lau pese, le senoa. Atu amaka mai ka ko pese, mai a Sam Tungkon. Atu pese na mai o le alofa. E fusi fusi ai o oe mau le nei olaga. O le laau o le fuafuaga le fausia e le faaola. E maua pea le fealofani le saolotoga. O le alofa e onosai pe a oo mai o faigata ma puapuga. O le alofa faavae le tua e le o le tupe po o le oa a o le fiafia. O le laau o le fuafuaga le fausia e le faaola. E maua pea le fealofani le saolotoga. O le alofa. O le alofa e faamagalo le tasi le tasi aua o tau e mai le lagi. O le alofa e faapalepale o lenei olaga e le tumau pea pe o le tafe o vaitafe. O le laau o le fuafuaga le fausia e le faaola. E maua. Na suamalie suga na ia Samtuku e pei ona manao mai le tamaitai o Faavae i le pese na o le alofa ia le fai mai vaega le comment mai KP. KP! Sole, ua leva ona ou moe. KP la ua moe e KP, fiu valaau atu ua moe KP. Fai mai le vaega lea a Maria Losiu e pei e aoona ma tuitui. Upu o lena pese, a fefe, fai mai e oona ma tuitui. Fai mai Tiniu i latou pese ua taukae ai lou, lou heart, lou fatu. Sole! Le ma sao le, sole, le pese, sole. Ma mai ai upu o le pese o kaukae aku ai foi lou, lou mama. Ah, ia, tele lava mea e kae ai, e ese le kae o le faku, kae ai le mama, e kae ai foi le a le isi totoga le i totonu o le tatou. Kae ai lou, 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 kaukae ai foi lou a foi a, lou, lou puka. Se le fefe, se le faiga KP, kae foi ma lona puta. Fai mai lei maua sa saolotoga i upu o le pese. Ua le maua se faaolotoga o le tamaitai a faavae i upu o le pese. A le la kae ai le puta o KP. Pese a kala KP le la kae ai lona puta. A broken heart a upu o le pese. Aua i kenge foi lea faavae ma aga pese broke ai loka faku. Sao lelei lava. A, la tatou o fatou pese. La ua vave ana uma le tatou taimi. A, a se i kope atu lava nei tatou news ia mai nei Niu Sila. Firework shot from car start large fire. Ia pei ona i ai ona po. Ia matou lea sa fai matou fireworks anapo ma lou silafia. Ia lea la fai mai na matua tupu ai se fire tele lava i ina i Canterbury. Ia na sa amata mai te mea o le firework na, na shot from cars starts large fire. Ia se fire foi lea sa faga mai o le taavale. Ia na na tupu ai se, se mu anapo i ina i Kalasikeke. Fai mai a house was evacuated and right on lawn mow. Right on mo o inga la ile mo lawn na foi lele na sa mu uma. Le moa vao foi le mafai ki le tagata i luga na sa mu. When people shot fireworks from their cars in Selwyn on Sunday night. Ui o laila, o le po la suka fisiga leva aku ele on po. Ia, tasi na tatou news le vaavaai atu ai i, ma le isi news lea ka le fai sina o ke'i aku le news lea sau i. Ah, fai mai caregiver shortage. Shortage caregiver. We just can't find New Zealand cylinder to do the roles. Le galuega lea e ka'u o le caregiver, e po o latou lea e vaaia e tatou tamā ma tinā matutua. Lea e fai mai ua matua sioki lava. Manatua toatele o latou le masani ona faia ia mai Filipino, mai Inikia. A lea la ua omai lea o le Labour, ua taofi ai latou na malaga mai o. Lea la ua fai mai, we just can't find New Zealanders to do the roles. E na la ua matua sioki lava le au caregiver. Ae manatua o tatou foi Samoa e le tatau foi ona o e fai le galuega leaga le lava le onosai. Ia ke ua po i se isi se tamā po o se tinā. Faalogo atu lava oe i le sau job lea, e le o sau, o le o sau call lea, aua ke alu e fai. Leaga e ke ua e falepuipui ai. Ia, lea la i latou ia vaaia tamā ma tinā matutua na fai mai, ua matua sioki lava i le taimi lenei. Vaavaai atu na la alu solo kea midwives. Ia na ua fai le ia le talanoaga a midwives na ua palota latou ona o le a fai le latou strike. Po ai la vaaia mo failele. A le KP. Pela ho la la ko tiga mai taga. O ai la faafanau ai tiga se vage le faafofoga a le tatou atunuu. E na o le a alu le fai mai e na la fai le solo tea midwives ia po o i latou ia le au faatusaga ia po o i latou ia fesoasoani mo maitaga. E na la fai le latou strike na ua palota e fai le strike. O le isi tatou news lea sau vaavaai atu i ai. Mr. Tunisia, the former Jet leader, again convicted of assaulting kill. E la po le a po ai lea o se sisi sa avea ma taitai o le o se ekalesia. Ia lea ua vaavaai atu ai ia na ua falepuipui nei o ia ia o se mea sa tupu i le tausaga e 2012. Ae na sa tupu ai ia na la ua faasala nei o ia falepuipui fai mai a former church leader jail for assaulting a young girl in 2012 has been sentenced again after another victim came forward and there could be 5 more out there. Ua fefe, kei koa kele nei tagata sa fai e nei tagata mo taitai o ekalesia. A ai e mele kupu nei. Na le kau kai kai o ekalesia so le makoa ese la ko me fai fefe se vai ai. Former church leader. Na tasi na news se vaavaai atu ai i. Ia ma le isi tatou news se vaavaai atu ai i faasolo pea lau vaai. Alu aku pea lau vaai. Alu aku pea lau vaai, alu atu lava lau vaai, alu atu a, alu atu a lau vaai, alu atu a, tau sao lava i le pese a le tamaitai o Uliami. Uliami! Lea la ka aku lau pese pei ona e finagalo ai, fai mai o le pomu asu. O mai e asu le pomu, fefe le pese magao e le tamaitai Uliami. Uliani, Uliana Malaemi! La pese la lata atu, ia ua foi le pese na e finagalo e taina atu, ia ma le pese na fai mai, e ka aku lau pese o le pomu asu. Ina ua tulai mai tatou mo tatou lava le itula 10. Suga na Mr. Kisua ma le pese na fai mai le pomu asu e pe ona mo le manao mai le tamaitai Uliana Malaeimi. Ia o ka e na pese se le faalogo atu i ai se ia o le pese na ia e pei o le pese pese foi lele ua mafatia ia matagi o ia ma toe lalau ona mea sa maumau lona alofa. A ia o lo o tupu lava i lenei vaitaimi o le tatou soifuaga lea tatou te i ai. Ia a le tele o le maumau o le alofa ia ae avatu ia ae kali kualima mai. A ua faatalofa atu i latou na mafuta mai o lava Uliana Malaeimi ia mo le pese masalo o lo o maua ai tamaitai o Muliana le pese lea e se tasi o alofa i akepi. Ia e i ai le masalo la i ai kanaka na ua alofa i ai ia e kali kualima lava. Ia me te faapea foi gasikegi na Uliana. Mama foi! Kele foi ua lavea ai foi. Wow, ile foi lavea foi kamo KP. Talofa atu ia Cecilia Tuigamala, e pena foi ia e pati Asiata, ia le vaku malo magai kele pokama, faafetai lava. Maria Losio, oi sole. Ia, faafetai lava, mafuta mai Cecilia Tuigamala, Riana Faavae Loapu Malo, a pena foi Cecilia, ia Muriana Malaeimi aka mai. E kau sao e KP so. Ia le mo isi mai ka ia pomu asu e lofa aku si kengi. Ia ai kongi mai latou pomu asu i si kengi a le KP. E pomu asu ngani a si kengi kongi mai mo pomu foi e pāpā. Pāpā le ke leaga leaga i foliga o kanaka. Ke le kanaka e leaga i lako foliga pinga pā ai se pomu. Ia, o le isi tatou news e taina atu pese tamaitai o Serafina Nancy Nono. Ia, lalolagi, o tatou atu tala lalolagi, 29 minute a le itula 10. Uma le pese la Serafina. Ia, ona tala atu lea o tatou leiga, te vili mai e vili atu. Le isi tatou itula le toe o tatou polokalame. O lea fai mai le tatou news lea mai o i Cameroon. Cameroon, ia. Fai mai e 10 dozen of school children kidnapped in Cameroon. Ka fefe ni 12 tamaiti ka sengi o kamaiki. About 80 people, mostly school children, have been kidnapped from Pony School in the west of Cameroon. Talofa e, talofa e sole. Ia ina i Cameroon, ia manatua nofoaga nei i Cameroon, ia o le au mea uli. Ia nā fai mai e pe a ma le 80 i latou nā ua kidnap. E fa a e o le aofa'i o tamaiti na i ai. Ia o toatele o latou o tamaiti. Fai mai about 80 people, mostly school children. Ia nā ua kidnap uma latou i ina i west of Cameroon. E fe sole, talofa e sole. O le isi tatou news e mai ina i Australia, man died after shark attack of Queensland coast. E fe fe sole. Ia lea fai mai e 33 tausaga o se alii ina sa maliu o ia ina ua ai e le malie ina i North Queensland. The same area where two other people were attacked in September. Feri tingaga i lua kangaka o le mea la e tele na ai e tele na ai e mea o malie ae o ai ai. Ia na e fai mai o le nofoaga lava le tasi na foi sa ai e isi e malie ia Setema. E lea la ua ai e le alii lea 33 tausaga. Ma nā la ua maliu. Ia o le fai mai le tala foi lele ia o si pala ai lava e ola umi. Ia manaia lava si pala ai latou i ola umi. I le isi mea o le alu ai fua ia ia ma mea e ke o oti atu ai. O taimi nei, leka mai kai o Serafina Nancy Nonu ia ma le pese pei ona ia finagalo i ai. Ua i fefe lava o kupu talofa e i se koe omi aku ka mea lea a. Ana lese noa. Serafina Nancy Nonu tale mafuta mai. Ia tahe na foi nā pese Serafina mo Cecilia Tuinga Mala. Ana foi Tapunu, ia Uriana Malaemi, Marie, Tinui, ia Favae, ia Pati Asiata, Marie, ia mai latou uma lava ne alo mafuta mai, ia aemaise lava le tamaitai o Serafina Nancy Nonu. Faafetai lava le mafuta mai. Unless. o fai ka le sau ta story. Fa ma le pese le mai sau ta story. So le ka le ma ka sau ka vale. Oh, ia aua fai na fatu savale. Aua lava ni ia fatu savale se vanga na ua e foi mai fatu savale. Manukau ni se 17 te Cavendish Drive Manukau. Au sa ngai mai le pack se. Mafai ona fesoasoani mo oe faatupeina o sa. Na oti pasi aiga faapitoa. Amata mai le 1.9% le interest mo le tuufaatupeina o lou sa. Fesoasoani loa Jason 614 01 58 614 01 58 ia po o Harry le 021 41 693 021 41 693. Sorry, ma ngai la sorry. Ora mai la pa ni ko ka vale. Nissan, Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive. Tēnā eva ia ka pāngalalo eva nei ngalo ona eva mai ia Yalos i le motor kei cars whaamamavenga mo oe mo le faatupeina o lou sa. Faatasi ai ma le tuufaatasia o Aitalafu i se peimeni gafatia e se tasi i le latou finance facility. Manatua aua ne i galo e motor kei cars 10 Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040, 525 3040, pe asiasi latou Facebook page Motor Kei Cars mo faapitoa vaiaso taitasi. Le tautua faamama-vavega le White Beds and Furnitures maua moega double, single, king size bed i ni tau talafeagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa ma laulau anagatā mo le faatotogaina o lou maota ma lou laoa. Aua e te toe nofoai ae afio mai le White Beds and Furnitures i le 212 Preston Road Otara pe valaau mai numera telefoni o le 6 1 2 6 3 1 9 3. Le White Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Biggie brother, straight from TJ's Record. Introducing Talifa Lasanga, all the way from New Zealand. Come on. Na o lava e moa nei sunga. E o taimi uma avatu uma mo ona. E e pe e ita watosinga le lofa. E ia te oe baby na lusa ese ni la ona. E oh oh si tine aulele e be oh oh wa nau nau ai o lo ulo toe baby na oh oh e se itali mai ile io e e se tine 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 aulele be oh oh tine tine Sama sama noa. Ia susuga na ia Eric Newville ma le pese fou na le teine le teine ea e pei ona e faafofoga mai e pese e te vaavaai atu ai ia ua ou le iloa lava po o fea e fiu e sue ai le pese a le tamaitai Marie Alosio lea e te vaai atu ai i faamalulu atu lava ia Marie ia ona o le pese le manao mai ai ia o lea ou te le iloa po o le a le pese fai mai kou galo a ia Marie ia se i koe se i koe laku lava e koe aumai le tatou pese nei ia na ia mautinoa nei. Ae lea ua tulai mai ua 21 minute o le 10 lea la a kolosi atu ia kolosi mai tolosi aku ia aua foi toe afa itula le toe o le tatou polokalame a ia a lea la amata ona kolosi atu ia te outou uma lava i mafuta mai ia se i faauma ai foi le tatou polokalame nei po e mo le toe faafetai ia foi fesuisuiai afa itula le toe o lea la a kolosi atu kolosi mai ia e fai ai le tatou faasoa mai sau faasoa tusa foi ma le tulaga na avatu ia po o le a le mea e muamua ona faamuamua e le Malo faamuamua tatou taaloga 2019 ia pe faamuamua ia ia tatou auala la e fai auala la e se o la koe vili atu le tamaitai lea o Marie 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 sau Marie Marie pe ma ke le frene ma Marie Talofa e Marie Alosio lea lea ua sau Marie Alosio Marie Alosio se i toe e se kali mea lau telefoni pe a vili atu ia po o le a tulaga o i ai se i kau faa-refresh aku le mea e faasilou tele. A taimi nei, e laka aku le fuluulo, leaga e i ai le tagata lea sa manao mai le fuluulo fai mai se mo se ka aku ia mo si ou fai mai e ka aku mo Niko and and Faiva. Fai mai e ka aku le fuluulo mo si ona se vaega nei Niko ia ma Faiva. Masalo se tasi latou te iloa le vaega na. Lea la o la koe ka aku ai le fuluulo ia pei ona molimanao mai ai. Ia uma loa le ta atu fuluulo i le taimi nei, ia o maka ona vilivili atu ia i latou uma lava na o lo o mafuta ma le taimi nei. Ia aumai foi sau faasoa e pei ona i ai le tatou mataupu na. Ia ae le gata lau faasoa, ia ma aumai foi ma alofaaga. Lea la, lea se i taumafai atu la Marie. O ai fai mai ma ke o contact ia i ka fae ia ma ke o contact Marie ia fa sai. Ia le la ka ko pese le atu taimi nei. Uma le tatou pese lea ia ona o vili atu la ia lea ia ia po o ai lava e tali mai ia ona tali mai lea o lau telefoni faamolemole ia e faauma ai foi le tatou tatou polokalame nei afiafi e kau lava ona tali mai lau telefoni faamolemole. E i ai le isi tagata lea sa manao i le pese pese la ka ko taimi nei ka loa sili ta atu loa fulu ulo. Ina ua tulai mai taimi 24 minute a le itula 10 foi mai foi mai vili atu loa latou uma ai o ke vaai atu i ai Faavae, e i ai Tinui, e i ai Sesilia, e i ai ia ma latou uma e mafuta mai, e vili atu i ai, ia, aemaise faasoa, ia, ma faauma ai foi le tatou polokalame i le afa itula le i ai. Oh, no, don't go anywhere. Don't go anywhere. E atu lau vaai Le taavale lena e sau ai ae tumama mai Ma lona siu leona o lagona. Baby, see you tomorrow morning. Oi aue i tae te whatu Peita te oti. Ua o maua taitai e nei ma oe i le tuli manu. Au tutu atu ai na o au ma lau whaamaru. O te leiloa ino ai ai se isi tangata. Taluna e apalai le fale fai ulu a le mala. E le o au o se fai pali fo ma se leo leo po. E le o se fai tanga mea ma se fulo. E le o se tama a se manu ua e fai whapea iau. Le talo atu i koko lena e fai mo toa lua. E le o au o se fai pali fo ma se leo leo po. E le o se fai tama mea ma se fulo. E le o se tama a se manu ua e fai whapea iau. Le talo atu i koko lena e fai mo toa lua. E le o au o se fai pali fo ma se leo leo po. E le o se fai tama mea ma se fulo. E le o se tama a se manu ua e fai whapea iau. Le talo atu i koko lena e fai mo toa lua. Ae toe whaafoi mai sunga o lau maa. Ina na o se whamalia na o sunga na Sam Tune Cool ma le pese na whai mai o le leo au se fulu ulo a ia leo au foi se whaikanga mea a ia o se lui tau foi nā mo i tātou uma lava ia mese au tātou mātua ia e tau ona tātou whapea ifo i matua foi ia a e kauanga e kaunga o ia e treat lava o ia ia po ai nā la na po ai latou nā la whai atu i se tō ainga nofo tane pe whai awā foi. Ia e kauanga e mafaufau foi o ia po le a se tulaga le a oo i ai se o oe atalii pe a felu atu o le la aiga a e na foi se o oe afafine. Kauanga e treat foi lele kai pei ao e pei lava o sou oe lava afafine. Ia manatua e kau foi ne mafaufau o ia. Ia e tau foi ne faapea ifo o sou afafine lea. Ia penā foi la fine o le la tama o e kau foi ona fai faalelei i ai. Mea uma lava le te faia i ai. Ia e pei lava o sou au afafine. A penā le faiga o le soifuaga lea tatou i ai. Ia lea o loo vilivili atu pea le tatou laina e loo kalikali mai latou ia o loo kalikali mai. Manatua e lea ua afa tonu lava le itula 10. Ia lea ua vilivili atu po o le a se tulaga e le faasoa lea na avatu. Ia e fai mai ke lava fekai ua tali mai le tamaitai o Tuinui i lelei kele Tuinui. Tuinui. Faatalofa atu Tuinui ia Kopo Lotunuu mai nā i Amouli. Talofa Tuinui, o a mai? Ia, malo lava soifua lagi maia lau kofa. Ia lava manuia faafetai. Faafetai lava mo le tali mai, ia talitonu ua fai foi sina leva le oi le kusa tatou a le ua afa foi le 10 i nai au e a tulaga ia e a tulaga i le po face pe timu po o na ua e malulu e vela po timu fai lava sina malosi o le puaoloa lea ua toe fo'i mai ia matou. Talofa e. Ia ai ia Savili tele mea. Talofa e. Ia ia pe na maua se talanoaga ma le tama o le aiga ia e a mai se te le share mai po o le a tulaga i ai le tama o le aiga i o i Tacoma ua faasolosolo manuia le E le o misi lava se itula mai kolo mai le tama o le aiga. Talofa e. Ia misi sia misi o le a o tamaiti po o oe na e vili mai ai. Iai, o matou uma. Oi o ko uma. Ia o ke o ke aka aku tini Lo po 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 o e la po le fa mo mo mai ai muri muri nai ka maiki. Tini Iai, o matou uma lala. Misia lava isi la tulaga e le gasegase faasolosolo manuia. Ia, lea lava, sa fua ma saunoaga, ia, faasolosoloaga uma talavai, ia pe toe fo'i mai i Talisaupou ia Ianuari. Manaia tele ia lelei ia la ia la manatua atu foi tatalo ia si ou si au i si tama o le aiga ia na ina i Tacoma pe afai afai te mafuta mai foi fai sau tatalo moi pe sau pala fai sau tatalo nei po manatua ane ia le tama o le aiga ia ia po le aiga foi o tamaitai Atinui na o lo o sii mai atu ina i Tacoma ia e gasegase foi ia lelei faamalolo le Atua ia te ia. Tinui, ia, e kusa ma le ta faasoa lea na avatu. O le a le, so ke fo ana ua le ua tama lau atu lau lau lou finagalo tususia lea na aumai. Ia, ae manaia lava lou fofogaina mai o lou finagalo. Ia, le a sou finagalo i le tulaga nei, e faamuamua le auala pe Ia faamuamua le faafetai lava mo le faafetai lava mo le faafesili. Ia au lava ia ma lou manatu toatasi lava. Sa tatau lava ona faamuamua le auala alafua. Ona ona o le mea la lea manatua, e manatua lava e le Malo, o le nuu, o le nuu o le Malo. O loo tagata foi la e nonofo ai, o tagata o le atunuu, o loo tautuaina le Malo. O taaloga, taaloga ia o le mea faitele na le lalolagi. Ae tatau lava ona faamuamua le afa ia le si alaalafaga si o Alafua, ia o la e alaala ma papaaao ai nisi foi o tamalii, ae le gata i lea, ia o faifeau, o tagata uma le atunuu, o tagata ia o la e tautuaina le atunuu, le e ala ai ona nonofo mai latou ia ma tietie mai nofoa, vaevaeloloa, ma faia ia filifiliga faiga filifiliga faale-Malo lea e maua ai foi latou tupe, a lea e faatamala ia ia te au la ia, e avatu foi lau faafetai i le se tofa ma se faautautaga loto foi i tamalii o lea nuu ma le faifeau, ona o la ua tagi lava latou i o latou lima ma le faiga o le latou auala. Ia, pau na si au faasoa atu, ae sa tatau lava ona faamuamua le auala alafua, ona o la e tu ai le aoga. Tele foi Universite la i ai i Alafua. Malie. Ke ofo lava au ae le, ia o le faipule foi. Na tonu lava. Ia, o lena, o le, o lena ua, ae pei o lena sa faatalosagaina le, ia le fai o le auala, ia ae pei o lena sa, pei o lena sa faa, pei o lena sa faaali atu se manatu o le Malo, e tuai ona fai, pe tuai ona fai, ia ona o lo o fuafua le seleni e tusa ai ma le taaloga. Ia ae ua le mafai ona faatali e fua le fua, manatua vaega nei a le fua, ia toatele foi o le au aufaigaluega lelei, ia au tamaoaiga foi, ia na e nofo i ina le fua, na ua manatu lava latou ia e tatau ona tatou o e fai le tatou auala. Ia pe faaoso manatu foi i nisi foi o le tatou atunuu, afai lava e mafai ona fai mea, po o le a lava le tulaga e mafai ona fai, fai, aua faalagolago tele, aua le faalagolago tele foi i le Malo, atinui. Ah, e fa. Ia lava. Ae sa tatau ona fai, sa tatau ona fai le auala, ae tuu le. Sa tatau ona fai. O ke auai foi lo manatu, e tatau ona fai le auala. Ia e ona o le tamaoaiga po o le tele foi o seleni a le vaega na e 30, 30 aiga na na te vaai atu i ai. E pei o le tulaga na ua fetagofia latou e fai le latou auala, Ia ma le tele o mea na foai atu e isi tagata, ia e na i ai mo kagasima, ia pena foi mo vaea foi. Tinui! Faafetai lava mo le finagalo matagofie. Ia, koe vili atu toeaina, ia alofa tele atu i ai, fai le alofa atu tatou Samoa Rita Talaave, Samoa TV Talasi ia te ia. Fai mafuta mai pe a le pisi. Ae alofa tele atu mo oe ma le nofo alo. Ia, ae momoli atu, avatu nei taimi, avatu nei taimi mo e alofaaga Tinui ae tele tele faamavae. Ia faafetai lava, e momoli atu foi nai alofaaga i uo ma paaga o tatou polokalama ia Faavae, Iuliana, Cecilia, o Mata, ia ma nisi lava ua le maua atu, le maua i lau i lau i ou alofaaga, ia momoli atu lava lau faafetai tele ia outou eva faatamalii. E momoli atu foi ou alofaaga ia i le tatou ofisa e tusa ai foi ma le polokalama matagofie mo faaavanoa ai foi nei taimi e fai ma faapisi atu ai e matamata atu ai ma maimoa atu. Ia aua le tou faasausauga i le mamalu o le atunuu. Ia ae le gata i lea, ia momoli atu foi alofaaga mo oe o lo o tu mai le foe, alofa atu i tou aiga, e gata i lea, ia o si ou tuagane ia Niko. Niko, Niko. Ia momoli atu ai alofaaga. Ia a e le i tatou faamavae, ia, ia alofa lava le Atua faamanuia atu lava ia te oe, ia puipui auala televave faapea ona e uia ala e toe foi ai lou aiga, ia e toe oo foi taeao, ia maua se feiloaiga fiafia. Faafetai lava mo le mo lou avanoa. Faafetai lava Tinui, faapena foi alofa tele atu mo oe, manuia foi malologa o le po. Ia tatou feiloai i le aso taeao, ia pe a uma le tatou polokalame, e faatofa mo le taimi. Fa soifua Tinui, fa soifua. Fa soifua. Fa soifua. Na, te tena o Tinui, ia lotu nuu na. Na ua tulai mai ua toe 20 minute o le tale o le itula e 11, ia lea se i alu atu le isi tatou vilivili lea, ia po o ai lea o lo o mafuta mai. Lea e taumafai lava vilivili atu e latou uma la e mafuta mai. Se koe taumafai atu le tamaitai o Marie, voice call ia Marie. Please leave a message. Wai ke fe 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 mai leave the message e fe fe kalofa. Taumafai atu ia ia ke le o vaai atu nisi lea mafuta mai. Aemaise latou lea mafuta mai. O lea taumafai atu ai latou ia mafuta mai taimi nei. O ke vili atu ai ia ia ma Wai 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 kalofa e kalofa e kalofa e kalofa e. Ia lea la o vaega lea la watching you from American Seattle, Uliana, Uliana Malaimi, Faavae, ia pena foi. Faafetai lava Meloma le Fiti, na matamata mai i American Seattle, Washington, faafetai lava. La taumafai atu ia Uliana Malaimi, Uliana Malaimi, ia lea la taumafai atu ia te oe, Uliana Malaimi, Uliana Malaimi, sau, sau, i. Uliana Malai, Uliana, a o sau, huhu. Ia lea la vili atu tamaitai Uliana Malaimi, ia wish me luck, wish me luck, lea la vili atu ai. Ia mai foi si ona finagalo e tusa ai foi ma le tulaga le le tatou faasoa. Woohoo! Le ua kali mai kalofa e lelei tele. Hello. Ia, fiafia faatalofa atu tamaitai Uliana Malaimi, e lava i luga o le tatou laina. Talofa Uliana, ia, o a mai e te lau faigaluega nei po? Ia, na saunoaga foi nei afiafi e leai, day off. Ia, o a mai la sua. Le manuia faafetai, e ka ia sili ia manuia nei ia te oe, ua na te off. Oi, oi, o le a se, o le, se faamatala mai ia Uliana, ia, e na off foi outou nei le aso malolo Melbourne Cup, Melbourne Cup. Oi, leai, o au ia lo aso off nei. Oh. Ia, e le faapea se aso malolo ia outou i na Brisbane, ah. Leai, leai. Leai, ia. A lelei, ia, e a la, e a mai le tau i na i Brisbane nei taimi o le po a Uliana. Ia, nei, o le taimi ia matou nei, o le oka se vela nei aso. Sao lelei. Ia, a le tia le aircon ia nofonofo ai, le mafai ona o i fafo i le vela, o foi nei taimi ia, pe koa iloa au amo mai foi se malu le po le vaveao. Ia, ai, ko se taimi ia matou loa la pe koe 28 i le afiafi. Ia, e sao lelei, lea ua toe 20 le 11 nei. E ua e 3 itula e vai tatou. Ah. Ia, ia malolo. Okay. Liana, ia, o le a tatou faasoa. Pei ona avatu le tatou faasoa e pei ona i alafua, e la foi na e faafofoga mai le finagalo o le tamaitai o Tunui. Ia, o le a sou e finagalo i ai i le tatou faasoa, Iuliana? Ia, faafetai lava mo le avanoa, ia ae Se au ia agai atu i ai, e tatau lava i le Malo ona faamuamua ia ia le alaalafaga ia Alafua, ia Alafua, ona o Alafua tusa lea o la i totonu o le taulaga, afai ia ae faafetai faauia i Alafua ua se tofa i le nuu ma ma le latou foi ua mafai ona tagi latou i o latou lima, mafai e latou ona faia se auala. Ia iloa ai foi la e le Malo o Alafua mafai foi e latou ona fai se i latou iloa ai. Ua sa tatau ona faamuamua ia Alafua i fai muamua le auala, ona faamulimuli ia. E pei foi o le taua foi le uso ia Timoni, tusa o taaloga mea o le lalolagi, tusa ae ia tatau ona faalaulelei muamua auala e o atu tagata feofeoai ai. Aua e le faapea o atu lava taaloga e o feoai around le town, e iloa ai le manaia o mea o lo o i ai Samoa, feofeoai soo faapena. Ae faafetai lava au ia i ua ae se tofa i le nuu ia Alafua, ua mafai ona latou fetanofi latou ia e fai lava le auala i o latou i o latou tupe ua maua. Ae le gata foi i lea, o le taimi lenei e tatau ona tu mai ai le le a le igoa Faipule. Le faipule. Ona ia lava tatau ona tu malosi mai le taimi lenei. Pei la o le faipule ua manatu latou na o le taimi lea e omai avatu le ekisi a tagata. E mananao i ai i taimi o palota, ae o avatu ni finagalo o le nuu i mea na fai, tusa ua le mafai ona fai e le Malo. Ia si tamai manatu lea i ai, ia ae faafetai lava Tana mo le avanoa i lenei afiafi. Faafetai lava Uliana mo le finagalo matagofie e fefe sole mai mau kanga pe le tino pe ke gofo Samoa. Le fa na e alu tauva mai oe i Anoamaa. Ai tofi O ka. Le leo manatu. Ina iloa pe. E ave oe, ave oe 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 ai pe foi ia i Tiafau. Me fai upu o le tatou atunuu. Se soia ia se. Okay, pi. Se manaia lou finagalo. Manaia ke lou manatu. Ese lou ese foi le manaia o lou finagalo le sasaa mai o le tamaoaiga ngai tonu ia ki oe le manaia o le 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 foi o le finagalo o le fia le ese le manaia. Mo faiga KP. O faalogo mai KP. Faiga KP, se soia KP. Uliana, ia avatu nei taimi e mo le alofaga ia ona ta faamavae foi la. Ia alofa tele atu mo oe. Ia manuia lava ia malologa o lenei po pe a uma pe a ta faamavae. Faafetai tele lava i lau susuga e momoli foi o alofaaga lava i tafaala masani lava i luga o le tatou leitio, momoli foi o alofaaga i lau susuga i tou ofisa faapea si ou faletua. Momoli foi o alofaaga ia latou uma o lo o faalogologo mai i luga o le ea Samoa o so o se atunuu, ia ae faasilasila alofaaga mo oe. Faafetai lava mo lou avanoa. Tofa soifua. Fa soifua Uliana, alofa tele feiloai i le aso taeao. Ia, e faatoa faamanuia. Fa soifua. Soifua. Fa. KP, o fekau le sau ta story. Fa ma le pese le mai sau ta story. Sorry, ka le pa ka sau ka vale. Oh, ia aua aua fai na ta fa vale. Aua lava ni e fa vale se vanga na ua e foi mai fa vale. Manukau ni se se full fit te keve ni strike Manukau. Au sa ngai mai back se. Ma fai fesoasoani mo oe fatupeina o sa. Na oti pasi ai inga faapitoa. Amata mai le 1.9% le interest mo le tuufaatupeina o lou sa. So le loa Jason 6 1 4 1 6 8 6 1 4 1 6 8 ia po o Harry le 6 1 4 1 6 9 3 6 1 4 1 6 9 3. Sorry, manaia la, sorry. O la mai la pa ni ko ka vale. Nissan, Manukau Nissan, 17 Cavendish Drive. Tēnā eva ia ka pāngalalo, eva nei ngalo ona eva mai ia Yaros i le moto ke ka sa whaamavega mo oe mo le fatupeina lo sa. Fatasi ai mai le tūfatasia o Aitalafu i se peimeni gafatia i se tasi. I le latou finance facility. Ma le tua aua nei ngalo i moto ke ka 10 Station Road, Penrose, telefoni o le 525 3040. 525 3040, pe asiasi latou Facebook page, Moto K Cars, mo faapitoa vaiaso taitasi. Le tautua faamama-avega le White Beds and Furnitures, maua moega double, single, king size bed i ni tau talafeagai mo lau faasoa. Maua foi nofoa ma laulau anagatā mo le faatotogaina o lou maota ma lou laoa. Aua e te toe nofoai ae afio mai le Wise Beds and Furnitures i le 212 Preston Road, Otara, pe valaau mai numera telefoni o le 621 223 193. The Wise Beds and Furnitures, affordable prices for happy customers. Ia, toe tasi lava le tatou valaau lea, ia ona talo talo lea se tatou pese, ia, e vae foi le tatou valaau. O le taimi nei, fiafia faatalofa atu i tamaitai lo faavae o Lapu, malo Chuck, talofa faavae, a mai. Ia faatalofa atu i lau Afioga Peavale mo lenei afiafi. A, faavae pei ona e talanoa mai totonu o se falesa, a, i le pei ona pei le tele se mea na e talanoa mai ai. E sao o le falesa po po totonu o se Leai, o lou i le Leai lou i le fale. Oi, o lou oi na. Faatalofa atu ai i lenei afiafi. Malo lava faavae, ia, a, ia, o le a se tulaga o i ai le le tulaga foi sa i ai taaloga ane le ia outou i ina i Melbourne. Na Ia, na tele se pauna na pau Ia, mo le faa mo le faafesili, ia matagofie taaloga, manaia taaloga ua sa fai totonu o le hall. Ia, na timuga ana lena ae te ua oo nei i le afiafi ua amata ona toe lagilelei mai. Ia, o tau, o le taimi, o le tau taimi nei o lo o faapea ona laofia ma, ae o lo o fai atu sina malolo. O lo o laofia le taimi nei. Malo, ia, a, a na ua, a na ua toe fia, 33 minute tae le itula e 9 ina ia outou. A. Ia, o le sao lava. Na ta le 9. Ia, faavae, o le a sou finagalo i le tatou faasoa? E pei ona aumai foi finagalo o le o le tina ia Iuliana faapena foi le tina ia Tinui. O le a sou finagalo i ai? E ese sou finagalo i... Ia, saunoa mai, saunoa mai faavae. Ia, faafetai lava mo le faafesili. Matagofie ia finagalo faaalia e uso ua mavae atu. Ia, a o lou a'u lava ia manatu, e tatau lava ona faamuamua pea ia faiga o le auala, a, o le auala le e le faaaoga e feoai ai, a, ia a o taaloga, ia na o ni nai tagata o la e o e taaalo, ia a o le auala, o le auala e sili ona aoga, e sili ona aoga le auala e tatau ona faamuamua le faiga o le auala e feoai ai, gasoloai ai ia taavale ma tagata. Ia o le isi ou, o le isi ou manatu, te i ua, i te i ua avea foi le, le, le fai e, e, e le auala lea ua fai le, le, le nuu lea o Lafua le latou, au, le latou auala. Ma mea te i ua, ua, o ni aso i luma, te i ua i ai nisi manaoga o nisi nuu, ae avatu le Malo faapea mai le Malo, ia, e tatau ona taofi outou e fai. La foi ua mafai ona fai e alafua latou ia le, le, le latou auala. E koe ngā mea faapena lea ua taumafai matou vaavaai i ai. Pei foi ua avea ma mea o le a, le a faapea mai ai malo i se isi taimi i manaoga o nai nuu e avatu faapea mai, ia taofia outou e fai ua, ua le pisi le Malo e fai le mea lea ma le mea lea. Ia pei o mea na lea ta te vaavaai atu i ai taitai e mo a a lou lava ia taofi tatau lava ona fai muamua le auala ona o le auala e pito sili ona taua i manaomia. Ia ou te ofo foi au ia le o le faipule ou te faitio. Le faipule la e tulai mai i le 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 nuu lea o Alafua. O le isi mea faavae, o le isi mea faavae e au e na sao lelei oe lou manatu na ia e au faapea mai le Malo i isi afioaga. Fai o kou le auala. Ae au la na toe tupu ai foi se mea i luma, te faapea mai nuu. Ia e le se au e le se auala o kou le Malo o le auala o le auala a le matou nuu. E pule a matou i le matou auala. A a fai atu lava matou e faasa, faasa. A, pei o tulaga faapena. A. Ia pei o mea na ia pei o mea na tatau ona ta te vaavaai i ai a te ua ua ifo ia le nuu ia faasa le auala faapea sa ne i toe ui atu ai ni taavale ma ni tagata a o la na fai a latou ona tupe lava latou la faagaoioi ai. Ko i ngā mea faapena la e tatau ona vaavaai i ai le Malo. Malo, faafetai la faavae mo le faasoa. Ia, pei o tulaga na e tatau ona vaavaai i ai le Malo, e pena foi ona vaavaai i ai ia le nuu latou ia. Aua e i ai taimi e faapea atu ai le nuu, faapea pei ona mai le finagalo faavae, ia, e au foi faapea le Malo, ia, e sao lelei lava, e faapea le Malo, fea fai, o lena e mafai lava ona fai, sina tamai mea ia kufu kagisi mai. Ae au foi la na i ai se taimi e tapuni e le nuu le auala, ia aua e le se ua, aua e le o faia e le Malo, o lea e faia e latou, faapea. Aua ne i toe oso mai se isi i, aua ne i toe sau se taavale a le Malo i e kipi matou paoa. O e sue se isi auala tou te osofi mai ai i kipi matou paoa. A alii, a faavae. Ia, ia, sa lelei ia. Mavae, ia, avatu nei taimi mo le alofaaga, ia, ona ta faamavae foi la ia lea. Faafetai lava mo le finagalo, ese le matagofie lou finagalo. Ou te le iloa po o le a foi le mea ua e le alu e tauva mai. Ia, tau fuafua e te alu e tauva mai i le tou itumalo i le isi faiga palota lea la lumanai. E le iloa pe te ua ou alu e fia ai. Oi. Faamai, alu ai. Faalogo atu ese le manaia o manatu, manaia lou finagalo. E ke alu, e le mafai ona e le tu mai ai i le tatou itumalo, ona e alu ai, ke alu atu e lagolago oe. Ia, aua te iloa e laku a keipi e tau ana keipi e lagolago. Ke laku e feaveai oe le auala lea, le auala ma fai tatou auala, la e leaga tatou auala ai. Ia ma le mea, o ua le toe i ai ni mea foi nei o ni, ni mea ni faatosina. Na o kala e fai i matai. Ka fai matai palota mai e ke au. Palota mai e ke au. Palota mai e ke au. Avae, avatu, faafetai lava mo le finagalo matagofie. Avatu nei taimi e mai ou alofaaga, ia ona ta faamavae loa la i lea, ona ta atu lea o se tatou pese se i tauvae foi. Foi mai! Ia ona faamuta loa lea o le tatou polokalame. Faavae, mo le alofaaga, po o ai na te fia alofa i ai. Ia, le avea lenei itulā e avatu ai ou alofaaga i nai ou uso matutua o lo o i ai i Magele, i le uso ia Lasati ma Tivani, Male ma le fanau, ae manatu foi lea o si ou uso ia Eni Oloatumalo o lo o i ina i Manukau. Ia alofa atu ia te oulua, e manatu foi lea e momoli atu alofaaga i paaga uma lava i luga o le le alaleo ia Setilia, Tonui, o Liliana, o Filipo, o latou uma lava o lo o faapea ona mafuta atu i lenei afiafi. E momoli atu alofaaga mo outou, manatu foi lea, momoli atu foi alofaaga mo le faletua ia ia Ana, ia faapea ona susuga o lo o faapea ona tu mai le foe i lenei afiafi. Faafetai lava mo le polokalame matagofie i lenei afiafi. Faafetai lava. Foi alofaaga i tamālo tele ia o Fananiko. E le ma se Manuia lava le afiafi. E le ma se mea alofa mai ke au a KP lea. E le se Fananiko ia o KP nei. Faapitoa au alofaaga mo KP, faafetai ia KP mo polokalame, faafetai ia mo fesili i lenei afiafi. E kai la fai paʻeo, ngai paʻeo mai kou ipu. Pe ngai fai kou meaai, e se yummy kou meaai, e fai, ngai paʻeo mai kou ipu. Ia, a, faavae, alofa tele atu mo oe mai nofo alo, pea foi le tamaoaiga. Ia, tatou faamavae, ae faafetai lava mo le mafuta mai, alofa tele atu, manuia ia malologa nei po. Ia, fa soifua faavae. Faafetai lava. Fa Fa soifua, fa soifua. Fa soifua. Na, tamaitai nofo faavae. Fanua tumu i Tamale. Ia ma le susuga ia Filipo taina atu mo nei taimi, ia na o toe 7 minute ale tu le 11 i tauvae foi ia le tatou faasoa. Foi mai! Ia ona faamuta foi lea taualuga atu le tatou polokalame. Te le maa. Manuia tele na pese matagofie e pei ona fofogaina le susuga ia Filipo ma le pese na. O Filipo lea, e le o Filipo lea o Lai, o Filipo lea ua galo fiteau le le faaiu o le susuga lea Filipo ma le pese matagofie na pei ona e faafofoga mai ai. Fai mai, ae maua, ae maua Iesu i fai mai e sili atu i taimane oka o ka le manaia o na pese. Filipo lea ua galo fiteau. Oi, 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 talofa e, ia, na, te faatalofa atu i latou uma na, faafetai atu i latou uma e na mafuta mai nei afiafi. E tatou polokalame faavae, pena foi Uliana, pena foi Tiniu, June, faafetai lava mo le polokalame matagofie i lenei po, faamanuia lava le Atua ia te oe, lou feagai ai ma galuega e puipui le Alii i ou ala, e loto foi atu, aiga feloai ma le tinā ma tamaiti, alofa tele atu paaga uma o le tatou leitio, faafetai lava. Pena foi Uliana ia ma Tiniu na, faafetai lava le mafuta mai. Latou uma na, faavae, latou uma lava na mafuta mai. E ia, latou uma lava na, o te loo vaai atu i le taimi nei, e momoli atu le faafetai lava mo le mafuta mai. Taimi nei, ua tulai mai toe tasi minute o le ta lea o le itula e 11, ia o le pau foi lena o le taimi le toe. Koe kasi le minute le koe. Koe kasi pe le minute. Te pi, ia, ke pai fasta fata fata ska fa mavae. Ia, leaga le koe kasi le minute le koe. Ia, manuia le po. Le aso se faamagalo. Tatou feiloai i le aso a taeao. Tofa soifua. Ola, le kele ke pi fetau i le ila tasi le minute. Ia ma le uma lelei lava. Manuia tele ia fuafuaga malologa nei po. Na tau Mr. Gago ma lau kama o KP. Tofa soifua.